Чипсыны иин оҕолор наһаа үлэн иһиллэр дии тоҕо буолуо диэн. Чипсы тотоойук буолбаттан. Төһө баарынан туттана сатыыбын, хороҕор тугум организмым көрдүүр. Бургер бургер иин оҥорор иһиллэргэ оннук баар дии. Картошка фри иһиллэр, онтон газировка иһиллэр дии. Ити барыта эрдэттэн токкуйдаммыт маркетинговай туох. Киһи элбэҕи сиэтин дии. То этаххына тымныы ууннан, тымныы куоланнан, тымныы утаҕынан иһэн кэстэхтэринэ, ол аспыт буспакка даҕаны, куртахха киирдэ ас буһуохтаах буоллаҕа дии. Ону тымныы утаҕынан иһэн кээстэхтэринэ, буспакка куртахтан очоҕоско бара турар. Аны буллаҕына ноор бэйэтин ферменнэрин сатаан биэрбэт, үөс сатаан тахсыбат. Тоойдоххо тымныы спазмнаан хаалбыт. Ону очоҕоско бара турар. Ол иһин кии түргэмайдык бile топу курдук буолар. Ана аҕыйах мүнүүтэнэн бара турар бочоҕус диэки. Ол иһин түргэн маайдык аччыктыыр. Аны эбии тугары заказтан баҕара, эбии тугары сиэн баҕара. Ол иһин толкуйданыллыбыт барыта эрдэттэн толкуйданыллыбыт физиологияны улаханнык үөрэтиллибит ити ньымалар. Хайдах оҥоһуллубута үчүгэйдик биллибэт. Араас тас дойдулартан киирэр. Ол оннугар мин хатыҥ уутун хомуйан, чэриттэн чэй оҥостон иһэбин. Оҕо сылдьан уойа сылдьыбыт оҕо. Уойа сылдьыбыт оҕо Улаатан баран төһө даҕаны нуормаҕа түспүтүн иһин ыйааһына, кини сүрэх уонна тымыр ыарыытынан 5% ордук элбэхтик ыалдьар, били оҕо сылдьан уойа сылдьыбатах хаастылаахтарыттан. Сахалыы ыстара төһө билэҕиний аататылара? Иэдьэгэй, быырпах, кымыс, суорат, лэппиэскэ уонна сыма, тар. Сабамина, хаан, харта, көччах, дьэдьэн барыанньата минньигэс. Өйгөр анааҕар, эккэр-сииҥҥэр ханнык астар туһалаахтар? Убаһа этэ, миин. Убаһа этэ, быара, бүөрэ, тыла. Алаадьы, кус миинэ, күөрчэх.